Thawngṭha chimtu caah thla kan cam hna lai. Dawtu Pathian, velngeitu Bawipa, na cungah kan lawm. Tuchun, tuni, nangmah kan in thangṭhatnak ah thawhlawm in siseh, na bia relnak in na thangṭhatnak hla saknak in caan zeimawzat kan hman hnuah na bia zong senior hmangin na kan theihter lai. Na ca zongah Bawipa na cungah kan lawm i senior hmurka leidang lila zong Bawipa nangmah nih hmang ṭhan law chimh na kan duhmi na bia theihter na kan duhmi na bia zong a hmurka chung hrimhrim ah le mipi a rami vialte hna zong nih cu na bia cu kan theih tikah hna khatalei ah lut i a chuak ṭhanmi si loin nifatin kan nunnak ah cu na bia ningin cu na bia he ai tlak ningin nunzia kan thiam nakhnga zong Thiang Thlarau Thianghlim nangmah nih kan bawm ṭhan rih law theih sawsawh men ah si loin i nunpinak tiangah lam rak kan hruai ṭhan. Sunpar le nganak vialte na ta siseh, senior thawngṭha kan chimtu senior le mipi rami vialte nunnak namah ka chung kan in pek. Jesuh min in thla cam pang Pathian. Amen. Ka lawm. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bawipa ṭha kei zong caan ka hmu kho i kai lawm. Thla ka campiaktu Savan Lal Biak cungah lunglawmhnak tampi ka nei. Nihin chun ah ruahṭi awk kan duhmi cu a biakam a zul zungzaltu Pathian. Mah le kan sining kha van zoh cio u law kan sining kan nan nunnak lamthluan cio kha rak zoh u law biakam nan nei tawn lai. Biakam nan nei tawn lai i a fak ngaimi, a har ngaimi, a ṭhawng ngaimi biakam zong si men lai. Cun a din ngaimi biakam zong a si men lai. Sihmanhsehlaw a din zongah, a har zongah, a sau zongah, a fah zongah biakam kan zulh kha a rak biapi tukmi a si. Sihmanhsehlaw solhphelh kan chim tawn i minung pei kan si cu kan ti i mi tlamtling lo pei kan si cu kan ti i kan zulh khawh lomi khi tam tuk a um. Bawipa nih a kan theihmi pakhat a fiang ngaimi cu zulh na duh lomi kha si loin zulh nai zuam peng ko na i na tuah khawh lomi tu kha Bawipa nih thluachuah a pek. Zulh na duh lo ngaimi na zulh duh lo bakmi kha cu na thinlung kan thinlung a kan theih caah hin Bawipa nih hin thluachuah a pe lem lo. Le cucaah cun zulh kan duhmi, tuah kan duhmi kan ti tikah kan tuah sualmi le kan tuah hrammi khi kan zulh duh lomi le kan zulh duh kan zuam ko nai kan zulh khawh lomi khi Bawipa nih a ṭhen thiam tuk. Nangmah le keimah hmanh nih kan ṭhen thiam tuk. Le Genesis pakul chung kan zoh tikah hin Pathian nih cu dirhmun te cu khuaruahhar in kan nunnak ah hin tuchun ah hin a kan chimh tiah ka zumh. Keimah zong a ka chimh, nangmah zong an chimh lai. Lamhlat i a ngaimi zong seh lam nai i a tlang thiang a rami zong a kan chimh. A biakam, ka biakam a zulmi Pathian ka si. Hong ka philh hlah u law ti hi Bawipa bia a si. Amin thangṭhat si ko seh. Cucaah cun cu tlengkhan a sang tukmi tlengkhan biakam zong a zul zungzalmi kan Pathian a biami kan si caah a zulmi kan si ve caah amah thawngin a nungmi kan si caah amah a zummi kan si caah hin kan ti khawh tawk tein hehchet tiah kan zulh ve i tleng a khanmi lei ah kan kal lengmang kha a rak biapi tuk. A duh bak lomi kha kan um tawn. A theih lo ruangah a duh lo si lai i a theih ko bu i a duh lo zong khi a si men lai. Sihmanhsehlaw kha vialte kha cu mah le Pathian he an i pehtlaihnak va si sehlaw Bawipa nih an co hnga dingmi kan co hnga dingmi kha a chim ve ko i a tuah ve ko i zeitik hmanh ah hin kha zong kha philh loin amah le sining tein a kan tuahpiak i cucaah cun nihin ah hin fiang ngai i chim ka duhmi cu kan tlamtlin lo zongah Bawipa hi zul ve ko usih. Amah hi zul ko usih. Zeicahtiah cun amah nih hin pei a kan zulhpiak hmasat cu. Amah nih hin pei amah nih hin pei a kan zulhpiak hmasat le khuaruahhar in a biakam kha a tlinter cu. A tlinter lawng si loin anih biakam cu second pakhat ca zongah a si i zungzal ca zongah a si. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Bawipa sinah lunglawmhnak kan kut beng tuah usih. Amen. Nang le kei kan zulh tawnmi, nang le kei biakam kan chiah tawnmi cu a tawi tuk. A caan caan ah zarh khat ca men si, zarh a caan caan ah nikhat ca men a si. A caan caan ah kum khat ca men a si. Cun kan van ṭhawn deuh a si le kum nga kum hra ca hrawng khi kan van tuak tan i kan Khrihfabu kan chim ahcun atu ah kan hruaitu hna nih an kan van hruai i master plan a ti kum 25 tiang hi nu hmailei kum 25 kan hnulei a kan cuanh ti a kan hruai cang i Bawipa nih 25 hin zei thla kan tuahter duh hnga? Mi thlarau tlaihnak kong ah siseh, mission kong ah siseh, cun hika i campus cawlcanghnak kong ah zeidah kan tuah hnga timi kan tuak tikah hin kan hei suai khawhmi cu 25 hrawng 30 40 hrawng kha a si. Sihmanhsehlaw cu zong cu zakhat zakhat in kan tlamtlin lai maw ti kha kan chim kho lo. Cucu nangmah le keimah Pathian kan zulhnak cungah khan ai hngat lai i sihmanhsehlaw kan sining vialte a rak kan thei dihtu cu kan Pathian a si. Amin thangṭhat in um ko seh. Hi master plan pi zong hi an tlamtlinh te lai. Hi hi keimah nih ka bawmh hna lai i hi nak ṭha deuh in hin ka kalpi hna lai timi hi Bawipa bia cu a si zungzal ko lai. Zeicah a kan dawt tuk cu? Kan hnulei kum 25 kan van zoh ah khan dakaw a rak kan dawt tuk ning hi a mak kho tuk cu. Zei bantuk kanmah nih kan minung nih kan hei ruah khawh lomi kan hei ruah khawhmi cu khi tlawmte lawng khi si le nikhat hrawng hrang zarh khat ca hrawng hrang khi kan hei tuak lio ah khin anih nih cun kum 25 kha a rak kan tuak piak cang le CEBC hi kum 25 ahcun hi vial hi phan hna seh, hi lei ah hin kal hna seh, hi dirhmun ah hin dir hna seh law ti hi ten hin cawlcang hna seh ti kha Bawipa nih a rak kan timhpiakmi a si. Cuti ning in cun a kan hruai peng, a kan hruai peng i nihin i kan phanhmi si. Sihmanhsehlaw nihin in kan pe lai dingmi zong ah hin kanmah nih kan thei lo nain a rak thei chungtu kan Pathian a um caah a min thangṭhat si ko seh. Kan hna ngam ko seh, kan ralṭha ko seh, kan thazaang tlung ko seh. Kanmah le kan cawl khawhnak cio in cawl ko sih. Zeicah tiah cun Bawipa nih zakhat ah pakhat pahnih hrawng kan theihmi te kan cawlmi te kha a tling hrimhrim lo a ti nain amah nih zakhat tling dingin a kan fonhpiak. Hallelujah. Cucaah cun nihin ni hmailei kan kalnak zongah hin ahohmanh thinphang lo tein ralṭha tein kal tuah usih ti hi tenh ta sawm ta ka van in duh hna. Zeicah? Pathian cu a biakam a let bal lomi si. A biakam a zul zungzalmi kan Pathian a si. Genesis 20 hi a hme 18 tiang a um. A hme 18 tiang a um i 18 hi 18 hi kan van chim lai i a dihlak in cun ka rel lai lo nain tlawmpal te tlawmpal te ka van rel hmanh lai. Abraham cu Mamre khan Negeb ram lei ah aa thawn i Kadesh le Shur karlak ah khan a um. Gera i a um lioah khan a nupi Sarah cu ka far a si tiah a ti. Cucaah Gera siangpahrang Abimelek nih khan a sinah Sarah cu ratpi u tiah a ti hna. Cu zan ah cun a mang ah Pathian cu a sinah a lang i, Sarah hi va ngeimi a si caah na thi lai tiah a ti. Sihmanhsehlaw Abimelek nih khan a naih hmanh a naih lo i cucaah Bawipa a sual lomi cu na ka thah ko lai maw? Abraham nih pei aa thawh i ka far a si a ti cu. Cu hleiah amah hrim zong nih pei ka ṭa a si a ti cu. Mah hihi lungthiang tein ka tuah i zeihmanh ka palhnak a um lo a ti. Pathian nih cun a mang ah khan a vun leh i a si, lungthiang tein na tuah ti kha ka hngalh. Cucaah cun pei ka cungah na sual sual lai tiah a tongh hmanh kan tonghter lo cu. Asinain atu cu minu kha a va sinah kirter ṭhan. A va cu profet a si i thla na campiak lai i na thi lai lo. Sihmanhsehlaw na kirter ṭhan lo ahcun nangmah le na innchungkhar kha nan thi dih lai tiah ralrinnak kan pek a ti. Ka vung per lai i 21nak ah a timi cu 21 pakhatnak ah Bawipa nih bia aa kam bang khan Sarah cu a bawmh i fa a pawi i Abraham kha a tar hnuah fapa a hrin piak. Bawipa nih a bia thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Zumhnak i kan pa kan timi Abraham zong hi tlinlonak a rak nei. Atu Genesis pakuli a nupi kha ka far a si tiah a timi kha a voi hnihnak si. Nan i chingchiah ahcun voikhatnak cu Genesis 12 chungah khan si i Egypt ram i an zaam lio ah khan Egypt siangpahrang Pharaoh nih a ka thah sual lai ti a phan caah Sarah kha ka far tiah a ti ṭhan. I a tuanbia zoh tikah khan an pa ai khat i an nu ai dang ti kan hmuh caah hin a far cu si ve tak. Khati kha a van merh i Abraham nih hin thil ṭha bantuk tein a chim. Sihmanhsehlaw Bawipa ai lawm lo. Nang le kei zong kan hmang tuk cu si lo mei. Mirang nih half truth an ti i biatak khi a lo pah ngai nain a cheu chum ai biatakmi, a hmaanmi, cun a cheu a tangmi kha a hmaan lomi kha bantuk chim kha kan hmang ngai Laimi ko hi kan hmang rua ka ti. Nan nunnak cio kha van i zoh hmanh u, half truth a chim hmangmi hi kan tam tuk cu. Khi a piangtharmi ko hi kan hmang. Zeicah ti ahcun a va thei lo law law khi cu theih lo an si le an lih an chim zong ah khin an zia. Pathian kan thei lo, Pathian um lo an ti zong ah khan an zia. Sinain nang le kei cu kan thei pah hruphrap ṭung. Asinain a herh ahcun half truth kha kan chim peng. Abraham zong hi a mawh lo hei ti ko sih law vei ah zumhnak kan pa tiah kan ti i Abraham tluk in Bible ca hin zumhnak lei a ṭhawngmi pa dirhmun kha um lo i hmanhsehlaw kha half truth timi a hmaanmi a cheuchum te a van chimmi te kha Bawipa nih a theihthiam. Bawipa nih Abraham cu profet ti bakin a auh cu. Profet ti bakin a auh le cu profet a timi pa nih cun dakaw amah thiam ai cohnak, amah nunnak a luatnak dingah khan lih a chim cu. A si lo deuhmi kha a chim. Lih fangfak ti khi si lo olnak in cun asinain a cheuchum te kha a van merh le ka far pei si ko cu, kan pa zong ai khat ko ti bantuk phun te kha solhphelhnak te a chiah le kha nih khan a chim. Sihmanhsehlaw Pathian nih Abraham le Sarah sinah bia a rak kamhmi um. Nanmah chung chuak in hin ka biakamnak a phurtu um lai. Biakamh i hrinmi a um lai. Abraham kum 75 si lio ah khan cucu bia a kamhmi hna a si. Bia a kamh hna i cu biakamhmi te cu nanmah chung hrimhrim in a um lai ti. Genesis 17 le 18 chung zongah kei hi ka tar tuk cang le tiah lung a ṭawm in a um. Cucaah cun a salnu Hakai kha a ihpi i fapa Ishmael an hrin. 17 zong kan 17 18 hrawng kan zoh tikah Bawipa kei hi ka tar tuk cang le kei fan cun zeitindah hi van arfi zat rili thetse zat cu fa ka neih khawh lai tiah lung a ṭawmnak a nei. Sihmanhsehlaw Bawipa nih fiang te a chimmi cu Damascus i ummi na salpa khi cu si fawn lo, na rocotu si lai lo. Cun na fapa Ishmael zong hi na rocotu si lai lo. Nangmah chung chuak Sarah hrimhrim in a hrinmi a si lai a ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Minung kan sinak in hin lunghrinhnak kan nei tawn. Lungdonghnak kan nei tawn. Lung a ṭawmnak kan nei tawn. Sihmanhsehlaw kan Pathian hi zeitluk Pathian dah a si ti hi kan fian deuhdeuh ahcun kha kan lung a ṭawmnak vialte kha cu thil hmete ah ai cang. Thil ngan tuk a simi, a lian ngan tukmi kan Pathian harnak ka ton tawn tikah hin ka ruahmi pakhat cu Genesis pakhat pakhat khi si. Bawipa nih a bia kaa khat in van le vawlei a ser timi khi si. A bia kaa khat in van le vawlei a ser. Hebrew 11 pathum zongah van le vawlei ser cu van le vawlei cu Pathian nih a ser hna ti kha zumhnak in kan theih a ti tikah khan kha bia kha thazaang petu ah ka sinah a cang ve. Thiang Thlarau nih a van ka fianter tikah cun na Pathian hi a hme tuk ah man na ruah, na Pathian hi hi na harnak a tei kho lo tu ah man na ruah, ni na Pathian hi zeizong te a tuah khotu Pathian a si hi na thei lo maw ti kha fiang tuk in a van ka chim i van le vawlei hmanh ko ka bia ka khat in ka ser cu. Hallelujah. Kan kut beng to si lo Bawipa. Cu tluk Bawipa cu tuk na neih cu. Cu bantuk Bawipa a neimi kan si. Kan zawtnak vialte hi aw kan Bawipa to a ngan deuh cu kan zawtnak vialte na. Kan thi kan lo kan mitthli kan mitthli kan ngaihchiatnak vialte nakin a ngan deuhmi cu kan Pathian a si ee. Kan harnak vialte awlokchon vansannak vialte kan timi vialte nak i a ngan deuhmi cu kan Pathian a si. Amin thangṭhat in um ko seh. Cucaah cun cu nunnak te cu pei Abraham zong nih a ton tikah khan Abraham nih amah thianconak le amah nunnak humhimnak te thil hme te ah khan lih a chim i silole a hmaan a hmaanmi le hmaan lomi a cawh i cuti a chim tikah khan Bawipa hi a ni chuak tuk lai palnak cun ani ti cu kan hmu lo nain te ani chuak lai tiah ka ruah. Eh, Abraham hi hi ceu hi ma si ko ti khi a ruah men lai tiah ka ruah. Nangmah le keimah zong hi aw thil hme tuk nih a kan tei tikah hin hi ceu hi man si hnga ti hi Bawipa nih a kan ruah sual lai ti ka phang. Ka Bawipa Pathian nih Pathian hmaika a ṭhu i a dir i a cawl a cangmi fanu fapa hna nih hin hi ceu hi man si hnga ti hi Bawipa nih a kan ruah lo ding a biapi tuk ve. A cu chapchap i a cawhmeh hrawnghrang i a a hmaanmi hmaan lomi hrawnghrang i kan nun kha ṭihnung tuk. Sihmanhsehlaw Bawipa a ṭhat ning cu Abraham tlamtlin lonak ah khan anih cu zumhtlak tein a nung zungzal. Hallelujah. God's faithfulness in our failure. Kan sunghnak, kan tlamtlin lonak ah hin ko Pathian cu zumhtlak tein a um zungzal cu. Na nun ka nun zongah khan Pathian hi zumhtlak tein atu hi a nung ko ee. Nan pawngkam kha van chim ta hna uai. Bawipa cu zumhtlak tein a um ko hi van ti tuah. Amen, amen. Bawipa in thluachuah an pe hna seh. Bawipa hi zumhtlak tein kan nun ah hin a um ko ee. Kanmah tu hi zumhtlak lo in kan um tawn le kanmah tu hi a ping a pang kan su tawn le kanmah tu hi a kan tongmi Awlnak kan chim si ahcun kan puṭhing nih hin a kan hlen tawn le ah kha kha dawh si cu kha dawh si cu te biasi phai ciammam le cu biasi a phaimi cu kan i zumh ve le kha dirhmun in khan kan dir tikah khan u le nau hna Bawipa nih hin a kan theih tuk e. Bawipa hi hong ka fuh hna seh, Bawipa hi hong ka theih hna seh ti Abraham nih a fuh ṭhan cu. Abraham nih ka palhnak timi kha a palhnak kha ai thei le dakaw a fuh ṭhan cu. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Na palhnak kip le na derthawmnak kip in Bawipa kan fuhmi hi dawh Bawipa ai lawmh bikmi si cu. Ai kei te hna hi aw kei kei misual le kei tlamtling lo hi cu aw vei ah vai teng ko ning, kai tengnak te nih teng ko ning, ka tluknak te va tlu thai ko ning tiah na timi tu khi a lung a rawk tuk, a ngaih a chia tuk. Cun anih zong a chuak tuk. Hi ceu hi maw si, hi nu hi hi ceu hi maw si, hi pa hi hi ceu hi maw si, Laimi hi hi ceu hi maw an si timi hi Bawipa nih a kan a kan a kan zohmi kan si. Nihin ni nangmah le keimah kan nunnak hi Abraham nunnak bantuk te pei a si tawn cu. Abraham nunnak bantuk te pei si tawn cu. Sihmanhsehlaw Bawipa hi zumhtlak a si caah zumhtlak a sinak te hi khuaruahhar in a langhter. Cucaah cun Pathian a vel a lianhngan ning hi a ramri a um lo. A ramri a kau ning hi khuaruahhar a si. Tunai kan relmi Genesis 21 pakhat kan van com chungmi te kha zoh hmanh u. Sarah kha a kamhmi a tlinter ti. Kum 20 le kum nga hnu a tlinter. Pathian biakam hi khuaruahhar tuk si le. Sorry, sorry. Sarah le Abraham kha kum 20 le kum nga hnu a tlinter hna. Kum 20 le kum nga cu a sau ngaite kan nih caah cun. Kum 20 le kum nga tuanbia ṭial kan i tim le kan i harh ning hi khuaruahhar. Kan hei kawl nubu tuanbia hna, sii tuanbia hna, kan tuanbia vialte zong kan van kawl tikah khin kan philhmi, kan hrelhmi, kan beimi khi tampi. A cauk in hong chuak te lai le cucu nan hrelh khar nan hrelh ti zong khi a tampi ko lai. A tor. Nizan ah thlacamnak ah sa he nih a kan hal le kan hnu zarh atu May thla chung i thawngṭha chimtu kha mi zei hme an si ti le kan thei huaha hna lo. Zarhpini thawngṭha chimtu man in kan thei hna lo le hmai zarh hrawng ah tu ka van in hal ṭhan hna lai le tu zarh hi keimah ka si aw philh lai ci keimah ka si. Kan chimmi kha cu chim loin a chimtu hmanh kha kan thei huaha ti lo u le nau hna. Kum 20 le kum nga cu a hung sau ngai. Abraham le Sarah zong hi an zumhnak a ṭhawn ve nak cu Pathian biakam kha fek tein an i tlaih. A caancaan ah tunai kan chim bantukin tlawmpal te an van i solhphelhnak le an vang hnulei an pilnak le cun an vang tluknak te a um nain an tho ṭhan. Bawipa nih profet dawh na si hi tiah a ti tikah khan Abraham ai lawm tuk lai. Na thlacamnak zong hi ka leh lai hi. Abimelek le a dang a minung hna hi thlacam hna law an dam lai hi ti a ti tikah khan ai lawm tuk lai. Zeicah Bawipa nih bia a kamhmi kha a zul. Hallelujah. Bawipa nih a biakammi kha a zulh caah ai lawm tuk lai. Bawipa nih na thlacamnak an leh te hna khan Bawipa nih an cawl an canghpi lio hna kha zeitluk in dah na rak i lawmh kha, zeitluk in dah kan rak i lawmh kha. Kan zawt kan fah le awlokchong vansang i kan um i cun khoika hmun i kan umnak zongah khan Bawipa nih a rak kan umpi lio te kha nai lawm ve ko lo maw kha u le nau hna. Kan mitthli hna pe tla le kan khuk hna kan i bil le Bawipa hi tluk in na kan dawt i na kan zaangfah i hi vialte a sual tukmi hna hi na kan umpi tiah pei kan rak ti le kan ṭhut kan ṭap kha. Thlarau lei ah na ṭah cu nai lawmh tuk caah a si. Na ngaihchiat tuk ruangah khan si lo. Ngaihchiatnak ai thok men lai nain thlarau lei ah cun na mitthli tlangmi kha lawmhnak in a khatmi a si. Hallelujah. Cucu pinah zeidah a si kha Salm 68 ah cun Bawipa nih cu mitthli cu a dur chungah khan a khon a ti. Hallelujah. Bawipa nih dawh record an tuahpiak cu. Bawipa nih dawh thlarau lei i na cawlcanghnak le ka cawlcanghnak vialte hi record a kan tuahpiak le kan mitthli hi dur chungah khan a khumh caah hin khuaruahhar Pathian a sinak si cu. Hallelujah. A record cu zeitik ah dah a rel hnga? Record a tuahmi kha zeitik ah dah a kan chimh te hnga? Nihin zong aan chimh cuahmah ko lai. Na herh tik paoh ah khan a kan chimh hrimhrim lai. Record dawh kan tuah hi timi kha na herh tik paoh aan chimh hrimhrim lai. Biakṭheng in raithawinak in na nun i na nai ap tik zong kha aan chimh chin lengmang lai. Hallelujah. Cu nunnak te cu u le nau hna Bawipa nih hin biapi tuk ah a chiah. Ka khonpiak hna hi ka khonpiak hna ti. Cacun zong hman Pathian vel a lenh ngan zia. Hika i ka tarmi hi cu kan hei fiannak ka ti sawhmi si. Sinain ka chimmi ah hin tam deuh seh ti ka duh. Cucaah cun nangmah le keimah kan nunnak hi zoh hmanh u law surgery van tuah hmanh u sih. Kan nunnak hi surgery van tuah hmanh u sih. Zeidah kan nunnak? Thinphannak le zumhnak, fear versus faith. Ṭihnak le ṭihnak, thinphannak le zumhnak hi zeitik hmanh ah hmunkhat ah an ṭhu kho bal lo. Annih cu ai ralmi bak an si u le nau hna. Ṭihphan pah hrawnghrang cun ka zumh na timi khi na thlen zokzok lo ahcun zumh taktak a si kho lo. Ṭihphannak, phannak te, Mirang nih anxiety an timi khi phannak te ka hei leh ko i asinain hmaan lo zong si men lai. Anxiety cu kan nei. Sihmanhsehlaw kan zumhnak in kar kan hlan tikah anxiety kan neihmi kan phannak tete kha zumhnak in kar na hlan tikah khan a tak ah Bawipa nih a kan tlinter. Hallelujah. Cu nunnak te cu pei cu. Genesis pakul ka rel tikah hin ka rel ka Bawipa zei thlachimh na ka duh ka ti. Voihnihnak ka rel ṭhan i Bawipa zei thlachimh na ka duh. A fiang lo, ka fiang lo. Pathumnak ka rel tikah, voithumnak ka rel tikah cun voi sarih hrawng ka rel u le nau hna, phundang ka ruat hlah u. Voi sarih hrawng ka rel Genesis 20 hi. Voi sarihnak tu zing ah a ka chimmi cu hihi si u le nau hna. Ka biakam hi ka tlolh lo cu te. Nangmah cung hrimhrim ah hin ka biakam ka tlolh lo ti. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nangmah le keimah kan cungah khan pei a biakam a tlolh lo cu. Ahohmanh kan i thei lo atu ah hin Pathian dawtnak in mi ṭhahnem deuh kan si hi. CEBC hi ai thei lomi kan tam tuk men lai. Sihmanhsehlaw Bawipa nih cun a kan theih dih. A min thangṭhat si ko seh. Bawipa nih a kan theih dih i Bawipa nih hin kan herhnak zong a kan theih dih i ṭihphannak in maw na kal asiloah zumhnak in dah na kal timi kha a kan thei dihtu cu amah a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Phungthluk bia 16 pakua ahcun zeidah a ti kha? Minung nih hin khualtlawnnak khua cu an khan a ti. Sihmanhsehlaw a kepau, an kepau a hlau a tlaitu cu an kepau hlannak a tlaitu cu Bawipa a si. Hallelujah. Kannih nih cun program khi kan hei suai le cu hrawng kha hrawng ah kan kal lai kan hei ti hrawng hrawng khi hrawng khi dawh kan theih khawhmi si cu kan i citmi motor zong khi kan tlai kho lo cu kan i citmi vanlawng zong khi kan tlai kho lo cu kan program zong khi a ngaingai ti cun a tlin le tlin lai lo kan thei lo cu kan tlai kho lo sihmanhsehlaw a kan tlaihpiaktu kan kephau bantuk kephau timi hi kar khat te a kan tlaihpiaktu cu kan Pathian a si a min thangṭhat si ko seh. Hi kephau tlaih hi nai fian ahcun na zumhnak a ṭhawng chin lengmang lai. Zumhnak a ṭhawn deuhdeuh ahcun zeidah ahodah a zaam lai ti ahcun ṭihnak kha a zaam chin lengmang lai. Bawipa nih kan fianter ko seh. Pehtlaihnak a ṭhami integrity in relationship. Anih cu zumhtlak, anih cu hngatchan tlak. Micheu cu bia an kan chimh tikah khin dawh kan zumh khawh hna lo cu. Zeicah a bia kha si lo. A nun kha kan rak hmuh cang le a nun kha a bia hechat ti i a hmur i a chimmi pin lei a nun kha kan rak hmuh cang le kan zumh lonak kha a zual chin lengmang. Tutan zong hi cu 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 theo cu si ko lai cu kan hnulei bantuk kha si ko lai cu tutan zong hi si ko lai cu tha deuh in a van chim khawh le si ko lai cu tha deuh in a kan ve a kan a kan lor khawh le si ko lai cu tha deuh in a kan thangthat khawh le si ko lai hi mi pakhat kan thangthat hmanh ah khin pei a kan kan zumh lomi nih cun aya ṭih a nung kan ti cu Mi pakhat nih thangṭhatnak ai nan hei ka ti lengmang le nai dawh chin lengmang ti ti le ka hei zumh mei ko ka cu hei zumh mei ko zaangdam ka ti zaangdam cu si lo maw salo nu si ko lo maw si cu nan style chin lengmang ti le e kan i lawm Bawipa thluachuah an pe hna seh kan hei ti aman ko cu zeicah Bawipa tangah dawh kan um cu hallelujah Bawipa tangah kan um i Bawipa nih a kan umpimi kan si le asinain zumtu ai timi mi tampi kan nunnak ah kan chimmi pin lei ah kan nunnak timi kha a lang ṭhan lengmang. Cucaah cun integrity timi cu chimnak khi si lo. zumhtlak te nun kha a rak si. Bawipa hmai ah zumhtlak tein a nun tikah khan Bawipa tu nih an zuar lai le a kan zuar le heh tiah mi tampi nih cawk an si. Kroker kan kal tikah a thu a maanmi hohmanh nih kan caw duh lo cu. Cucaah cun an theih tuk le a thu a maanmi kha hohmanh nih an zuar lo cu dawr ah khin. Eidin dawr ah khin ahohmanh nih a thu maan an zuar lo. Cun hika American hna cu expire date timi a um le cu ni hlan ah zuar u timi um le cu ni hlan i an zuar lomi a date kha zoh le a luanmi cu kan caw lo cu. Vulei cungah ka chim lengmang kha nolh ṭhan ning. Vulei cungah hin mi a cawisang thiam bik cu Bawipa a si. A min thangṭhat si ko seh. Bawipa a si. Cu Bawipa nih cun cawisan an duh le a thu maanmi zumhtlak lomi kan si ahcun zeitindah cu dawr ah cun a kan chiah ngam lai ee? Amah pei a thangchia lai cu, amah pei a mualpho lai cu. Cute cu Bawipa nih hin a kan duhpiak le. Cucaah cun Abraham zong kha lih a chimmi te kha a van zohter le a sullam cu Genesis 20 ah ai ṭial lo nain Bawipa hmai ah hin sual phuannak a nei hrimhrim lai. Bawipa ka palh. Bawipa ka ngaithiam. Yahweh Pathian ka ngaithiam lo. Nangmah hmaika ah hin tling lo tlak lo ka si hi tiah a ti lai. A cawisan ṭhan. Abraham a cawisan cu te. A tuanbia tam deuh kan chim ahcun Isaac zong a pek i Isaac zong kha a pek pinah zei ti kha hong ka pe ṭhan a ti. Raithawinak in hong ka pe ṭhan a ti cu. Sihmanhsehlaw raithawinak tiang a kalmi kha a thinlung a zumhnak theih a duh caah a si. Isaac kha a that taktak maw? That lo, a thi lo. Sihmanhsehlaw thih zongah a poi lo ti tlukin zumhfeknak a nei i raithawinak tlang ah a kalpinak a si. Bawipa ai lawmh bikmi cu khate kha si. Nihin ah hin hehchet tiah Bawipa hmai ah raithawi nun in a fuhmi hna nan nun hi ai dawh tuk ee. Zapi nih kan in hmu hna lo sihmanhsehlaw Bawipa nih an hmuh hna. Zapi nih kan in theih hna lo sihmanhsehlaw Bawipa nih an theih hna. Zapi nih zeiti na um le na sining ding zong kan thei lo sihmanhsehlaw Bawipa nih hmailei pi tiang kan theih. Zeitik ah dah kan thih lai timi hi a theih tuk cu. Taksa in zeitik dah an i lim lai ti hi hika ummi vialte hi a kan theih dih. Kanmah lawng si lo, vawlei cung i a ummi million 7500 minung vialte hi zeitik dah an thih te lai? Hi hi nu hi cu kum cazat a um lai, hi nu hi cu kum cazat a nung lai, hi pa hi cu kum cazat a nung lai timi kha a record ah ai ṭial dih. Psalm 139 fiang tein a kan chimh cu. Ule nau hna, cu caah cun zeiting dah cu tluk i a thei hngalmi, a liannganmi Pathian hmai ah zeitindah lih kan chim ngam lengmang e? Kan ṭih lo maw? Kan thin a phang lo maw? Zumhtlak tein nun hi a kan fialmi si. Kolos 3:9, lih chim hlah u a ti bak ko. Cun Phungthluk 12:22 ah lih cu Bawipa nih a huat a ti. Lih cu Bawipa nih a huat ee a ti. Pathumnak ah zeidah a si? Matthai 5:16 ah cun nan ceunak cu midang nih an hmuh lai i vancung nan Pa kha an thangṭhat lai a ti. Hallelujah. Nihin i kan i timh dingmi, nihin i kan kal cuahmahmi cu an kan zoh tikah khin anih nu cu Bawipa a duhmi si, anih nu cu Bawipa nih a cawimi a si, anih pa cu Bawipa nih a hmanmi a si, Bawipa a duhmi pa a si timi hi dawh Bawipa nih a kan duhpiakmi si cu. Na mei ceu kha mui depdup i a um ahcun mi tampi cu kha ceunak te kha kan nei kho lo. Kan kaan cun Khrihfa kan ti nain kan nun ah khan a lang kho lo. Cucaah cun midang nih khan an kan cawng ngam lo. Midang nih khan an kan zul ngam lo. Midang nih kan biachim kha an zum duh ti lo. Pahnihnak hen ai ai lo pah ngai. Hmanhsehlaw hihi pathumnak cu zeidah a si? Kan ceunak kha a si, kan ceunak kha a si. Kan ceunak. Ah, anih hi bochan a tlak, anih hi zulh a tlak, anih hi upat a tlak tiah kan timi kha kha ruangah khan upat kan tlaknak khi a si lo men lai, zulh awk kan tlaknak khi si lo men lai. Bawipa nih a rak kan cawinak tu khi a si. Hallelujah. Cucaah cun Bawipa nih aan cawimi te kha khuaruahhar in hman i tim tuah. Surgery kan tuah rih hmanh lai, thuk deuh in. Cucaah cun cawhmeh tawnmi kha hngalh i zuam. Atu cu Bawipa nih takhai a cawhmeh lomi pawl, a ceumi pawl a cawinak kha si. Atu cu nangmah le keimah zumtu hna nih zeidah kan tuah ve lai? Cawhmeh i ka nun tawnmi kha zeidah a si ti kha kan zoh lai. Identify areas of compromise. Cawhmeh i na nunnak tawn kha na zoh hrimhrim lai a ti. Li kha biatak in thleng hlah. Li kha biatak in kan thlen tawn. Mi nih ka zum deuh hna seh, mi nih ka uar deuh hna seh kan ti a si lomi kha kan chim tawn. A si lomi pi kan chim lawng si loin kan porh, biaporh kan hmang. Kan pipu zong nih an chim kha. Zeinti tipil bia le Kawl tlawng bia ti si lo mei. Kawl i a tlawngmi hna cu kha lio ah Kawl tlawngmi an rak tlawm tuk le Kawl tlawng khomi paoh nih an chimmi paoh kha kan zumh. Tipil thiammi nih ti an pil le tine chungah ummi kha tikam i ṭhu sawhsawhmi khuk tiang hrawng hmanh ah a kal ngam lomi pawl caah cun zumh awk lawngte an chimmi kha kan zumh dih. Pathian nih rian a kan ṭuanpiaknak, Pathian nih khuaruahhar in a kan umpinak nai porh tawn sual maw? Kan i porh tawn sual maw ti hi kan ralrin hau. Autobiography khi ka ṭial ve i tlap nga tam ngai ka ṭial cang lai. Ka tu ka fa le ka hawi le a huammi caah tlawmpal te bawmchantu hna si hnga maw ti khi ka hei ruahmi si. Asinain kai ralrin pengmi cu hnulei thil kan ṭial tikah khin kanmah tlamtlinnak lawng khi a lang sual lai ti khi ka phang. Kan langhter sual lai i midang tu khi kan nam hna lai le midang tu khi cutin khatin si le cu lio ahcun cutin ka ti le cutin cutin an ti nain a ṭha lai lo ka ti le cutin ka hong dir le ti bantuk phunphai mah thangṭhatnak a langh sual lo ding kha a rak biapi tuk. Cucu hnulei thil kan chim paoh ah, hnulei thil kan ṭial paoh ah, hnulei thil kong midang sin i thawngṭha kan chim zong ah khan a biapi tuk. Zeicah? Kawl tlawng bia chan kanmah bia kha nan ngaih ko lai, nan theih ko lai, nan zumh men ko lai nain a theitu taktak cu Bawipa a si. A min thangṭhat si ko seh. Na chimmi vialte, na ka chimmi vialte, na ruahmi vialte, na tuahmi vialte kha a thei dihtu cu Bawipa a si. Kan hnulei kum 50 pa nih kum 50 chung na tuahmi vialte a theitu cu Bawipa a si. Kum 60 pa nih, kum 60 nu nih kan tuahmi vialte a theitu cu Bawipa a si. Nan pa nih a si lo, nan nu nih a si lo, na hawinu, na hawipa le na fale hna an si lo sihmanhsehlaw a theitu cu kan Pathian a si. A min thangṭhat si ko seh. Kha Pathian nih khan pei a kan zoh i cuti tein cun ṭuanvo a kan pek i a kan hrawm cu. Pathumnak ah ṭuanvo la ngam. Na palh tikah hin ka palh ti hi chim ngam bak ding si. Kan nulei zong ni thum zan ah ka chim cang kha. Nu pawl ko hi ka palh ti hi nan i harh tuk. Nan ka neng pah. Psychologist pa nih a timi cu nu pawl an palh ahcun ka palh timi khi tihin an ngerh le a donghnak te hin ka palh tiah din te an ti ci. Zakhat zakhat cu nan si lai lo dahawh a tam deuh nan si ti bia mu. Pa pawl hi cu kan palh ahcun vik kan ti le ka palh kan ti ti. Cu zong cu zakhat zakhat cu kan si lem lai lo ti hi a ngerh huam mi zong cu kan um ve ko lai. Nunak i biaphong a den huammi mu khi mi kong ceih huammi kan tampi ve cu pa zong nih. Sinain a tam deuh timi kha si an chim duhnak. A sullam cu ṭuanvo kan lak ngam hau. Kan sungh zong ah ṭuanvo kan lak ngam hau. Kan ti zong ah ṭuanvo kan lak ngam hau. Cu bantuk te cu si. Mah le kan sining cio ah ṭuanvo kan lak chihmi kha Bawipa ai lawm tu. Amin thangṭhat si ko seh. Palinak ah a timi cu dinnak ṭanh a ti. Celebrate honesty. Dinnak ti kan hei hal ning hi. Amos chan te hna kan hnulei kum thong hnih lio, kum thong thum lio te hna zong in an hal cemmi cu dinnak a si. Abraham chan zong ah Bawipa nih a hal pengmi hna cu dinnak a si. Abraham lila zong kha a pawngkam cu chim hau lo. Noah te hna zong kha a pawngkam cu chim an hau lo. Sihmanhsehlaw dinnak kha a hal bak in a hal. Noah sin zongah a timi a zohmi cu, Abraham sin zong a zohmi cu, a dang David te hna sin zong a zohmi cu dinnak peng kha si. Missionary hna, Peter te hna, Paul te hna si sa seh, kha hnu i a rami Khrihfabu tuanbia i kum thong hnih chung kan tuanbia i a kalmi hna vialte an nunnak i Bawipa nih a zohmi cu dinnak a si. A ding lomi kha zeitik hmanh ah a cawi hna lo, a ding lomi kha zeitik hmanh ah forward a tuah hna lo, a ding lomi kha zeitik hmanh ah a thangṭhatnak, a ṭhawnnak kha a langhter lo. Sihmanhsehlaw a dinnak, dinnak a dawimi, dinnak a kawlmi, dinnak lei ah hehchet tiah celebrate honesty ti dinnak kha a lampimi hna, a kalpimi hna cu Bawipa nih a umpi hna ti kha dinnak an langhtermi kha Bawipa hmai ah a tling lai lo nain a tlintertu Pathian ai lawm, a min thangṭhat si ko seh. Cu nunnak te cu u le nau hna, khuaruahhar Pathian. Zei ruangah dah si? Hi zawn ah hin Bawipa biakam kha kir hmanh si lo. A kau deuhmi biakamnak a nei. Messiah timi biakamnak a nei cu. Messiah kan pek hna lai timi hi Moses nih dawh rak chim cang cu, Deuteronomy 18 15 timi cu zeiti kha, nannih lakah nan unau hna chungin Bawipa nan Pathian nih nan ca profet pakhat keimah bantuk a chuahter lai, amah cu a bia nan ngaih lai ti. A cheu nih cun Joshua si rua ti an ruah, sihmanhsehlaw an van ruah ṭhan lengmang tikah hin Joshua nih a tlin lo. Ah, kum 100 a tling, kum 200 hong tling, anih si rua lai an ti, anih siangpahrang si rua lai an ti, David siangpahrang hna, Josiah siangpahrang hna, Jehoshaphat siangpahrang, Pathian ai bochanmi hna hi an si rua lai tiah an ruah nain a si lo, an tlin lo. A donghnak bik ah cun AD pakhatnak, palinak a hong chuakmi Nazareth Jesuh sinah hin a tling. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Messiah tiah timi, Khrih timi, chiti toihmi pa, Pathian a lungtlinmi pa, nangmah le keimah chan hi a um ve hi khuaruahhar dawh si cu. Noah chan ah an hmu kho rih lo. Noah chan ah an hmu kho rih lo, Abraham chan ah an hmu kho rih lo, David chan ah an hmu kho rih lo, Jehoshaphat chan ah an hmu kho rih lo nain nangmah le keimah chan ah an kan hmuh cang. Hallelujah. Cucu hika hin fiang tein a kan chimh cu zoh hmanh u. Fiang tein a kan chim cu Philip hrimhrim, zultu Philip hrimhrim nih dawh Johan 1:45 a chim cu, Peter nih dawh lamkaltu 3:22 chungah a chim ṭhan cu, Bawipa Jesuh hrimhrim nih dawh Luka 24:27 ah a kan chim cu fiang tein, cun Johan 5:46 ah dawh an ka chim cu. Zeidah a si kha tonghnak bik a chimmi kha? Moses kha rak zum law keimah zong hin nan ka zumh ko lai. Moses hi kan hruaitu pa a si, salcannak in a kan chuahpitu pa a si tiah nan ti nain a bia hi nan zum taktak lo cu. Moses hi zum taktak law cu keimah zong hi nan ka zumh ko lai. Zeicah Moses nih a chimmi cu keimah kong pei a si cu a ti. Kan Bawipa Jesuh Khrih Messiah kong hi pei Moses te hna nih an rak chim cu. Vulei kum in cun kum zeidah an i dan? Kum 1500 an i dang cu. Bawi Jesuh Khrih a chuah hlan kum thongkhat le kum zanga ah pei Moses cu a nun cu. Cu pa nih cun pei a rak chim chung le nikhat khat cu keimah bantuk profet ngan hi hong chuak te lai i nan sinah khan Bawipa kong kha an chimh hna lai, a bia nan ngaih lai cu a ti. Vawlei cungah nihin ah a bia ngaimi million 2500 kan um. Sihmanhsehlaw million 2000 hrawng nih an ngai kho rih lo. Jesuh Khrih cu Messiah ti an pom kho rih lo, khamtu ti an pom kho rih lo. Cucaah cun nangmah le keimah zong rian kan ngeih pengnak a si. Atu lio kan mino hna zong CBCUSA in minung 18 mission field ah mission trip ah an kal i kanmah Khrihfabu in minung panga zong an kal i an ca zong ah hin thla campiak hna usih law biatak tein Bawipa nih a kan timhpiak mi zei ruang ah dah a si? Messiah hi thei ve hna seh, khamtu hi thei ve hna seh, Jesuh Khrih hi thei ve hna seh ti an duh caah a si i a thei rih lomi nang le kei cu kan theih cang i ṭhan kan hau. Cu kan ṭhannak ai telmi cu midang zong va chimh ve kha a si. Cu dirhmun te cu Bawipa nih a kan fianternak hi a si, u le nau hna. Cucu khoika in dah a rat? Pathian biakamnak in a rami si. Abraham kha kum 25 bia a kam i kum 25 a tlinter. Messiah cu kum 1500 hnu a tlinter. Hallelujah. A biakam hi minung nih cun kan philh lai. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a philh lo. Kum 1500 hna cu anih caah cun zingka haham hrawnghrang khi si. Lakphak ti na van so hrawnghrang te lawng khi a raumi si Pathian caah cun. Cucaah cun a philh lo. Cucaah a bia ning tein Matthai, Mark, Luke, Johan na rel si ahcun zeidah si? Bawipa nih a ti lengmang mi cu profet nih an chimmi, Cathiang nih a chimmi a tlinnak hnga si ko seh a ti lengmang. A serem lomi zong a um sual kho men ko, minung nih kan serem lomi a um sual kho men lai, sihmanhsehlaw Bawipa nih a timi cu Bawipa nih a chimmi a biakam a zulhnak kha langhter. Kum 1500 cu lawng maw si hlah ee, kha Messiah a rat hnu in kum 2000 chung kan tuanbia hin pei a rak kan philh lo cu. Nang le kei zong hi tlangkar ah ai tenhmi pei kan si ko kha. Kan hnulei kum za le kum 20 hrawng ah pei an hi vunrang hna an ra le kan sin ah thawngṭha an chim le Messiah timi Jesuh Khrih timi Pathian i a kan kamhmi pa thawng kha an kan chimh le kan nu le kan pa hna nih cun an rak zum duh lo le mino tete hna nih an rak zum le kanmah Hakha lei ahcun vanlo le sangfen timi kum 12 tlangval no te hna nih an rak zumh le anmah sinah khan Pathian bia cu chiah a si le anmah nih khan Thiang Thlarau nih a hruai hna le cuti tein cun nang le kei zong hi kha vialte an fa pe kan si cu. Na thlarau tuanbia khi zoh hmanh, na thlarau lamthluan khi zoh hmanh, kha hna pahnih he khan ai ṭhennak a tlawm tuk lai. Ai ṭhen lomi kan tam deuh lai. Kei zong an tefa ka si. Zeidah si? Pathian nih bia a kammi hi a zulh zungzal caah si u le nau hna. Pathian biakam hi a mak tuk dakaw. Abraham le Sarah sinah kum 25 bia kamh hna. A tlinter bak. Judah mi Israel mi hna zong kum 1500 kamh hna i a tlinter bak. Nang le kei zong kum 2000 chung a kan dawi i a kan tlinter ve. Nang le kei cu a rat ṭhan hlan ah hin a thi zong kan thi te men lai. Amah kan va tong te lai. Sihmanhsehlaw a tangmi paoh nih amah a rat ṭhan hlan tiang tuzing ah kan pastor nih Bawipa zanriah pek hna a kan chimh cang. Amah a rat ṭhan hlan tiang a ti kha. Amah rat ṭhan hlan tiang hi zumhtlak te kan nun ding a si. Kan ti khawh tawk in zumhtlak tein nung ko sih. Zeicah kan Pathian cu a bia kam, a biakam a zul zungzaltu Pathian a si. Cucu nihin kan thawngṭha sehlaw kan dihlak ca Bawipa in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen.